Svirajte mi čalgađi, jedna pesna mera kliska, da se setam za mladosta, da se vrati v srce radosta, da se setam za mladosta, da se vrati v srce radosta. Svirajte mi čalgi, svirajte mi se od srce, praznik mi je na dušata, sega pejam za mladosta. Празник ми е на душата, сега пеям за младоста. Ай, засвирейте ми чалги, тежка песна, како животот. Очи сълзи да наполна, душа моя да олекне, очи сълзи да наполна, душа моя да олекне. Ай, засвирейте ми чалги, една песна за младоста. Кога бех на 22, сега съм на 70. Кога бех на 22, сега съм на 70.